mati indal rape menelai Elo lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman baru dari Nabi Yusuf. Aku hari terabi dari hormatinya mangko le turun angin tangkas Kayu-kayuan saumpama kape di kusia langit terang kape sawakatu itu dah jalalape kana manayu insan gage-gage azab kadam nyawalalari indal rape membamanne lamule alam para merumpah sebabnya maka begitu malaikat mengambil beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alim mulai lalu ulama di tobat dan tidak batal mulai eloklah tobat di zaman kini dan jangan menyesal kemudian hari oh baik itu dan jadi ODP-mu
kulo jawe nyo. Oh malam biarinyo indah mengurangi tidak pulo. Kerjaan zaman mengurangi rasa sio-sio. Nilai tentu lainnya kami lainnya pulo. Lai ditantang nyawa dua kan ditambah lari curahnya. Kan itulah nyobana de kami umaraso. Sebelum iyo nyawa masuk ke dalam lagu begitu. Kan nyobana lari nyotanyo nan bilang kabaratamu. Nanti lagi lai dahulu nanti proses iyo nyawa jatuh. Dele tono lamila jawab iyo sasudah nyoiko. Atau iyo disidangkan lari sama sulah dahulunya. Omgo iyo nanti proses sapo iyo lari sababnya. Menjadi hakim kedua lari siap pula dahulunya. Nan menjadi iyo nyo saksi de kami babariso juga. Eko adalah bapak meja hijau apa namo meja hijaunya. Ado iyo bakuri siapa namo puri sinyo. Kalau atau nampan nopo apa pulo lah dahulunya. Lagi tanpa lain bana iyo lai kalar nyonya to. Keputusan lah dari sidang bagaimana jatuh kondisinya. Tolong iyo menguraikan saban kalar nyonan ko. Iyo tanjurilah hati. Iyo jangan nela tulan lalai balupo-lupo. Iyo kok tadinya tulan lalai bagi burnya pulo. Nanti bari lainnya kana do badan lah leno-leno. Apa lagi lagi tonton nanti nggak indah lah sabarapo. Iyo tangko lah kadibari. Okai rasa sineger. Ale si buan si piro asiano asiantar la chupar jepor. Saya rasa sineger. Pacurito kay dengan lima so dulu melawan uramulando. Ajo bagian balantaan sinapang pabobo bulando lagi kajadu. Sayang tong pemalaina sinapang masih. Mariam tong pemalaina sinapang masih. Ale si buali. Si piro asiano asiantar la chupar jepor.
ibu mangana untuk para sayang Pematulah kabul aku badan kini lama Bajalan jauh dan indah pada dolai kepada kini lagu ya tungke sabatang di bawah patang jo pagi Aku di barana adonan mambalih bunuh Tujuan untuk adonan pamari baca yang tanggapi anak cintaku nasi kesiapa izul kadikaduga Bangun katiko duduk surang Pak Tulo Barasonya hidup tak kalah mulai Osa yang bodoh pada lagi sesu di perasaan Alur mencukup ada sokan lagi di sana Banyak itu lagi ni ko tambah taraso Saliro patah kanan dan talamak lagi Asa gadang di lubuk ubay padi saratu juga mahnya Ay di mano maro bajunta ini labadan manoy Apa sansaro Ay sama kadang panjang bakilo dibaca aju jawi putih juang kata gaju Oh sayang orang ketika elok kasih orang bila kabulia lah tuo badan padulo Oh sansaro de urang kapana balaya de pasul kabagulau mungkin baik